Ja jechałem do jednostki wojskowej, a żona jechała do brata na Śląsk. Na Śląsk. I tam żeśmy się poznali i za pół roku byliśmy małżeństwem. Musieliśmy czekać jeszcze u sędziego na zezwolenie, bo żona 6 kończyła kwietnia 18, a 10 był ślub, co trzeba było w tych latach mieć zezwolenie. Jest to ukłon w kierunku tych wszystkich małżeństw, które przez te 50 lat spędziły ze sobą razem czas. A przecież nie jest to prosto, gdyż wiemy, że życie nie jest takie łatwe. Charaktery też mamy różne i przejść 50 lat razem i cieszyć się z tego, to jest wielka sztuka. Spokój i wspólne zrozumienie siebie. I częste wyjazdy na wycieczki. Zwiedziliśmy tylko 60 krajów Europy, Azji, Afryki. Za chwilę wylatujemy następne, w sierpniu następne. 3-4 razy w roku jesteśmy poza granicami. Dlatego gratuluję i jest to też taki moment, w którym powinniśmy brać z nich przykład, bo jest to fantastyczne. Pokazuje to, że rodzina może być trwała, rodzina może się sobą cieszyć, ale i pokonywać też trudności.